عليكم ورحمة الله وبركاته. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Tamam Rohingya musolmanoré, decót asó, bidecót asó, ze decót asó, hé decóre, fottí zonoré, añárattú ehón Rohingya beggín ettefak óibar tomade, onorá ze alem ókkole alemor ikká tánor, mastor ókkole mastor ikká tánor, awam ókkole awam ókkole baziyóre ze galali gorór, ín bondo goró, fottí zone bondo goró, alem ókkole ar hotá no tuliba, mastor ókkole mastor ókkole hotá no tuliba, alem ókkolore attack no goriba, alem ókkole mastor ókkolore attack no goriba. Añárar dec azad gora óito de dec. Onorá social media mar ki dec azad goró de niki? Onoráttu fottí zonottú añárattú théngor tole media asé né? Añárattú gora óito de Arkan azad. Aziya ze gairot ekzone ekzone ze gairot tin dahór, hé gairot tin doti acá gori doti Mog Bormar dahaita. Arkan dec eriyóre Mog Bormar dahaitoi. Hítara añárar dec eriyóre añárar mirasi zobin, wotoniyo din zomin, bafdadar dina zominor mazé aiyóre Mog Borma miliyóre, añárar bafdadar dina hoborstanor mazé, bafdadare gañrai de hoborstanor mazé, aijja Mog Borma tiyai tiyai muti der. Mog Borma hí añárar Mohsin Modorasa cóhid gorí félaiye, hín mazé tiyai tiyai muti der. Hé gairot tin doti Mog Bormar dahaitam. Onorá buzílo, añára honó decór mazé jan diya sára, mal diya sára, kurbani diya sára, duk hosto sára, maa boinain cóhid gora sára, honíkka dec loi faijjé de honó tarikot leká nái. Alhamdulillah, 12 tarikor mazé, Septemboror 12 tarikor mazé zibá Akwam Muttahidar mazé ejlas óiye, 160 tán dec uiththé de héçe, 120 tán dece Folostinore azadi buli hoóre ki diyé, elan goijjé. Hítara incállah azadi faibó, tarár maa boinain beggín cóhid goijjé. Jozba sáide tará kafer kiristanore dahái de. Añára ki dóre daháir? Uggúa báiyor báiye ze gairot tin dahór, aijja social mediar mazé mastore moloire dahór, moloiye mastorore dahór, ze attacking gorór, hé attacking doti acá gorir beggíne miliyóre doti añára Rohingya beggíne miliyóre zedún group ókkol asé, ARSU, Islami Haz, ARSA, ARU, zedún group asé beggín doti añára miliyóre, zedún alem ulama asé beggín miliyóre doti Mog Bormar doti attack goittám, Mog Bormar doti maribólla Arkan decót lamitam, Arkan dec azad ói zaito incállah. Hás gorí ze gairot tin dahór, social mediar mazé uçiyóre, maikor speaker loiyóre ze gairot tin dahór, onorá no daháiyo. Mane zeto waz gorér, héto borbad zar goi. Zeto waz gorér, héto borbad zar goi. Onorá waz bondo goríyóre Arkan decót zaiyóre waz gora cúru goró. Arkan decór mazé zodi onorá giyé dóri gele, incállah añára dei. Mog Bormare zodi héndilla gairot tin doti dahó dóri gele, Mog Bormaye añárar dec eri zaibo goi. Ar mara no foribó Mog Bormare. Incállah. Hétolla kiyólla, añárar decór mazé zodi bara buaile, handa façile Moggor híyan to rakí fare, kintu tola façi zaile ki añárar zindigit rakí no fare. Wazor zoriya honó zindigit honó din din baki rakí no fariba, wazor zoriya. Din baki rakí no fariba, nizor dec baki rakí no fariba. Onorá waz cúri do, Arkan decót zo. Zedún dec bidece asó, onorá yá aiyó goi, Arkan decót beggíne lamiyóre, Arkan dec azad goijjum incállah. Arkan dec azad goijjum incállahul aziz. Onorá hoijja ekzonore dene atok gora. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ji bái, cúkuriya. Murubbi sáb, kessú hála bassa otto onne. Social media sári de bezaito mone hoór. Itará hárkot inor zoriya. ARSA tonzim ibá dóngco goríbolla saádde yó zodi kembottún fañça ókkol ini niya. Kessú foin ókkol, kessú UN folana decor manúic ókkol aiyé, hínore kessú buzái sázai di fare de, héndilla manúic uiththó no dera. Itará dóngco gorí felaito sára. Sóse, ettínor ekkán mawala fua boni ze hoór aiyére. Ó bazi ókkol, mo honókor biruddé giyón de no, Islamor biruddé giyón de no, mor héçe kessú no loi asé, buzái diyé. Hás gorí ga guru guru fuain wa mottobottú fonnani, mottobot mazé zindilla niki rastar dene solom bolo cíka do guzuri guzuri hín fori fori niyollan do aráre yá yó endilla ite ziyán gana cíka iya fuain híne beggulun hín gar, hín gar hísabe ki? Hín zodi zin fañça moloi ókkol asé yá, zin fañça ókkol asé yá, ítara zodi ítarare gura fuaindóre cíkaito, jahad cíkaito, jahad hondilla goríyére, Allahu Akbar, nariya takbir hoi hoi zodi jahad goríbolla beggún nili zaito goi yá. Buzito saile zibá Ruhel Khan ne héte zin fuaindóre cíkaiye, en héte cíkaiye de no. Ú tarare zin fañça moloi ókkol asé yá, hínore úñciyari di do. Endilla gorí cíko, sóiya mui cíkaiyum de gana, fuainde hondilla hezzo ói giyé goi. Tuáñra uún cíkaita buli fuainde hezzo gorí lebette. Híyan to fañça ókkole to no buzé. Yá besarare sóse kuare hontún. Hutiya modarasattún ne, Hátazari modarasattún ne, hontú foto bazar gorí. Hálar fua, hála hánkir fuain, tuáñrare Hutiya modarasa ar Hátazari modarasa, ini ki ere magir fuain, e hánkir fuain. E zenar fuain ókkol. Tuáñra to Arkanor zobinor mazé din hótom gorí gorí, maa boinaindóre zulum gorí, rep gorí, háde Arkanor boro boro modarasa ókkol báñgi féler, héçe dase tará Mog ókkole zaiyére, nicár adda kúille, nicá besa kina gorér, hár. Ó maigir fuain, tuáñra héçe zaiyóne ham gorá foré, tuáñrattú eçé ki? Hín Bangladecór hín tuáñrar niki héçe buzíbo, héçe gorí, ze mone héçe goríbo. Tuáñra hútun asú, hasú, fokkorai, zokkorai. Uksumbillah, hoikká hoikká hozani ma bolaiya. Enor mazé hoóde, inore hoóde goillé hoóde, sóiya hoóde ela bidecóttu fuain ki goríbo. Hás gorí midiya báiyain ziín asó, onora noóile midiya bon gorí félo, noóile endilla iín tuáñrar, tuáñra midiya boinno de endilla dece bidece zaiyóre Arkanor zobinolla báfibolla no. Arkanor zobinor mazé ziín zulumor zulum hín ar zonoré buzái dibolla, duniyaré buzái dibolla tuáñra midiya boinno de, midiyar ham óilde híyan. Yai tuáñra iín fat fat buzái do, iín moloi sóinna dóri dari, añçá loi dari iín lagai diyére, baade fouri bañdí iín moloi sóinna goríyére, itará de asé añáráre beci zulum gorér, Mog baginiré kessú manúic fuain ókkol dóri dóri de féler. Héen goríyére tuáñra lamba lamba gorí fucta sábai midiyar mazé tuló. Buijjó né báiyain? Midiyar mazé tuló, iín tuáñrar hók. E fañça ókkol iínoré tuáñra uzu goró. Douror fuain dour ókkol, zedún fañça moloi ókkolore hádiya diye añára. Hañde ó bái, tará hañdiyó héen fare. WhatsApp group, WhatsApp mazé aiyére, ó bazi, añí ekkán madarasa banai, añár háñtto moloi asé. Tinnúa moloi thiañ di fari de, ar fañssúa moloi, sairgúa moloi thiañ di no fari. Ín do na. Hañde, hañdire, ere dil gámi zagói, bát gorí dil gámi zagói diyaiyó fore. Óde madarasa hánor mazé hóde, fañssúan solar lage de hóde. Hóde solar loi do na, 10 battery lage hóde, ín loi do na. En hañde hañde, ín hotá hóde, ín de añára de hotá hóbile ta hañde hañde hóde. Sudanir horam monir fuain, horam maigói, horam maigói. Ettún uggúa fua UN ore buzái di farer, ganar mazé buzái di farer, añáráre zulum goijjé, añáráre maijjé, haitté, moge, fua híbare tuáñra aró górot aní nosiyot goró, mane, fua híbare aró tuáñra eçe sára do, bol do, aró hítare mari félai bóle tuáñra statement giya goró, en goró, on goró, ala hañkiri fuain, tuáñra gom manúic, ar ítarare galali goillé bóle, ítara hottór óiye, Asanor bazi niki manúic háñçi baiccó? Há? Kembor horam moni moloi na? Horam magoiya moloi in, kembor mazé horam magoiya moloi in, asmanor bazi niki háñçi baiccó? Beci dhoóñr niki? Há? Naki itará, zendilla niki Rosul sallallahu alaihi wasallam endilla nobi ókkolor nobuwot ókkol accíl, naki itará lai duniyar mazé nobuwot de beçai Allaye? Ín engala gorer. Ínore tuáñra norom gorí no faribá, midiya báiyain?